Iku dicopot gak iku? Bolpen tutup bolpen pucukan buri. Enggak usah. Kita terjadinya dimulai ketika zamannya Abu Bakar. Hmm. Dilaksanakan Al-Quran itu ditulisin wonten yang godhong-godhong. Itu tahun-tahun Coba rada tok ya. masyarakat yang berserakan tidak terkumpul dalam satu tempat. Mengko iku ngene. Jadi gimana? Oh, gak stabil banget. Harusnya kombinasi tuh, sabar tuh. Jadi kombinasi aku biasanya. Mas balapan. Gimana Sa? Si balapannya gue mas, si banter. Mikir kabeh landing. Belum muruk-muruk. Muruk apa mau? Dikurang. Nah, kalau karenanya tangkap. Cok. Al-Quran itu kita kenal sebagai